kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid amma ba alhamdulillah tentu dengan kudrah iradah Allah subhanahu wa taala kita datang ke masjid ar-rahmah ini dan telah selesai melaksanakan Perintah Allah, yaitu solat subuh secara berjemaah. Uh, Mudah-mudahan solat kita, solat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan solat yang ditolak. Kemudian, doa-doa kita juga insyaallah diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika di dunia belum dikabulkan, kita berkeyakinan bahwa di akhirat nanti kelak. Akan diberi oleh Allah, bahkan jauh lebih baik daripada tidur dunia ini. Jadi, jadikanlah uh, addu'a umuhul ibadah, nah, jadikanlah doa itu sebagai inti atau otaknya dari ibadah. Nah, jadi, ketika tidak dikabulkan juga tidak apa-apa, karena telah banyak pemberian Allah tanpa diminta. Ini yang harus kita pegang: satu, banyak pemberian Allah yang diberikan tanpa diminta. Nah, tanpa kita minta sehat, sehat kita. Tanpa kita minta hidup, hidup kita diberi nafas, dibangunkan kembali. Nah itu adalah karunia yang amat besar. Maka oleh sebab itu, enggak ada kata lain. Kita harus bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala dengan kata Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu hanya sekedar ucapan. Tapi jauh dari lubuk hati yang paling dalam. Wah, teruslah kita tunduk dan patuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. karena Allah lah satu-satunya kerajaan di langit dan bumi yang mengurus alam semesta ini. Kemudian selawat juga tidak lupa kita uh, ucapkan Allahumma sholli ala Muhammad kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing kita diciptakan oleh Allah sebagai sifatnya kemudian jadikan sebagai nabi akhir zaman sebagai utusan terakhir khataman Nabi'in menjadikan beliau sebagai panutan uswatun hasanah termasuk Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai uswatun hasanah di dalam perjalanan kehidupan kita ini. Nah, dalam perjalanan ini kita tidak pernah membuat peta tetapi kadang singgah ke mana-mana, baik yang baik kita kerjakan ataupun yang tidak baik. Nah, itulah peta kehidupan kita. Tiada yang bisa menyangka. Kadang kita mampu banyak berbuat baik, kadang-kadang lebih banyak maksiat yang kita kita kerjakan. Maka ini masih hari yang ke-17, kalau tidak salah, dari bulan Zulhijjah. Mari terus tingkatkan amal, jaga amal, jaga konsistensinya. Nah, amalan yang sedikit tapi berkelanjutan, ada kontinuitasnya, itu lebih utama daripada banyak beramal tapi hanya sekali seumur sumur hidup. Nah, banyak peristiwa-peristiwa di dalam bulan ini ya termasuk peristiwa nabi terakhir kemarin itu uh, ulama yang uh, artinya uh, seorang pendeta yang baru 9 ta 19 tahun memeluk agama Islam. Penting. Subhanallah wah wah, wah ya. Sedang di kata orang di mimbar Jumat bukan mimbar Idul Adha. Nah, karena waktu kita uh, dengarkan khutbahnya uh, itu Uh, di samping-samping pemberian ceramahnya uh, ada Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Uh, jadi ada yang kemarin itu menyampaikan uh, bukan ketika Jumat uh, uh, tib Jumat tetapi ketika hatib Idul uh, Adha diundang ke sana. Begitulah Allah Subhanahu wa taala yang memberikan suatu rahmat dan karunia uh, maka tidak ada kata lain kita beri uh, ucapan doa hakikat kepada beliau. Allahumma salli bihaqi nuri Muhammad wa tu'adzib ila ruh Yahya waloni kita sebut itu tiga kali utamanya Allahumma salli bihaki nuri Muhammad wa la tu'adzib ila ruh Yahya waloni Allahumma salli bihaki nuri Muhammad wa tu'adzib ila ruh Yahya waloni kematian yang sangat indah kepulangan yang sangat indah bisakah kita nanti seperti beliau. Masya Allah, menguburkannya pun ya Allah ya Rabbi ya Karim, luar biasa banyaknya manusia. Kita kuno kasih. Tapi insya Allah, kalau kita dekat dengan Allah, kemudian mengutamakan kepentingan Allah, berdakwah di jalan Allah, insya Allah Allah akan mengutus. Tidak usah diminta. Di mana ada orang meninggal, kita kejar ke sana. Ya, di mana ada orang yang sakit, kita kejar, kita lihat, insya Allah Allah melalui malaikat malaikatnya akan mengirim orang-orang yang nanti mendoakan kita juga. Maka oleh sebab itu di bulan yang masih bulan yang mulia ini, waktu peristiwa yang terus kita ingat, satu peristiwa para nabi-nabi di mana di dalam bulan Zulhijjah khususnya di bulan Zulhijjah bulan hari yang ke-10 yang kemarin. Nah, nabi Ibrahim diampuni dosanya ya apa namanya diberi uh, keselamatan Nabi Adam diampuni to tobatnya Nabi Daud banyak nabi-nabi lagi uh, di antara hari pertama sampai hari yang ke-10 maka kemarin itu saya katakan barang siapa yang berbuat baik di situ dilebihkan dilipat gandakan ya di 10 hari yang pertama itu kemudian bersedekah berkorban juga lebih utama di hari yang ke-10. Karena Nabi Ibrahim bukan mengorbankan di hari ke-10. Bukan hari yang ke dua, tiga belas, Memang itu hari tasyrik, hari makan-makan. Ya, membeli, menyembeli. Tapi utamanya bersedekah memberi di hari yang yang ke-10. Kemudian ada lagi kemarin satu peristiwa di Tangerang Selatan. Ee, seekor sapi disembelih setelah dikupas kulitnya tertulis nama orang. Itu sudah viral kemarin tuh. Ya, tertulis namanya. Kemudian setelah ditelusuri, memang betul. Ya, lorong ini, lorong ini, lorong ini nama orangnya Masjid. Seekor sapi, nama orang. Subhanallah. Kenapa bisa terjadi seperti ini? Inilah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Apakah keikhlasannya seekor sapi sendiri dia korbankan tanpa dia beritahu. Tapi setelah dilihat nama di ekornya tadi, tertulislah nama beliau. Jelas dengan alamat-alamatnya. Siapa yang menulis kalau tidak Allah memberikan kebesarannya. Kemudian ada lagi satu orang penjagal hewan di hari kemarin ya ketika sembelih tarikan yang terakhir bersamaan dengan hewan tersebut. Namanya Haji Khalid subhanallah. Inilah yang kita inginkan. Tapi banyak orang yang takut. Kenapa? Persiapan belum tapi di hari yang baik, di bulan yang baik, Allah beri kepada kita contoh-contoh gambar kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala yang mudah-mudahan kita dapat mengikuti. Maka tiada lain nah, dengan doa yang di kita sampaikan, kita bacakan tadi itu doa adalah dari Imam Tarmizi. Kalimat yang bagus, yang indah menyentuh hati kita. Sering-sering. Nah, tetahi hati. Perbaiki hati tidak ada lain yaitu kata kalimat sombong takabur ria ada suatu doa ya Allahumma ya Allah ya Tuhanku jadikan kalbi ini kalbi yang tidak syirik yang tidak munafik yang tidak ria yang tidak pamer ya Allah kalaupun ada ya Allah itu bukan kehendakku ya Rob tiada kita manusia yang sesungguhnya ingin berbuat pamer sombong tapi apa bisikan dari makhluk yang namanya iblis atau setan yang sudah ada bersama kita ketika kita lahir ke dunia ini. Jemaah subhanahu wa taala, jadi mudah-mudahan pengorbanan kita yang kemarin itu diterima di Allah di sisi Allah subhanahu wa taala yang kurban yang ikhlas nah, tidak kita ingat kemudian berniat kembali untuk bisa sampai ke uh, bulan Zulhijah tahun yang akan datang dan terus mencicil untuk berkorban kembali, berkorban kembali. Tidak cukup kita berkorban sekali karena nikmat Allah itu amat ba banyak. Tidak bisa dihitung. Nah, ah kena ya, Tidak ya. bisa. Kalau sudah ada lebih ke ada kebutuhan hari 100.000 100.000 100, ribu, 100 ribu, berarti satu tahun sudah 100 juta 200. Tinggal mena, menambah. Buah kopi akan datang. Jadi di Gayuni banyak tidak ada perencanaan ternyata kita lihat. Ya, kita lihat di Jawa itu seorang nenek pemulung bisa membeli seekor sapi harga 10 juta pemulung kemana Ke wajah kita ini kita taruh tiap tahun kan ini yang jadi hebat tiap tahun Berkur, berkurban nah, maka ketika Allah menyatakan telah banyak nikmat yang wahai Muhammad kenapa engkau sumpuk Akalmu sesak, dadamu kan supaya itu maksud ayat itu ya? Kenapa? Karena ketika itu Nabi Muhammad SAW ditinggal oleh anaknya, nah, bukan Ibrahim, ada satu lagi namanya yang wafat. Nah, kemudian Nabi SAW itu masuk ke masjid, keluar masjid, tidak tahu orang. Ada yang datang tahu siapa tadi Muhammad, nah, itulah orang terputus. Katanya nah, kan, ujungnya itu terputus. Datang lagi informasi darah, wahai Muhammad. Mereka lah yang terputus dari rahmat dan kebaikanku. Itu Asbabun Nuzul uh, surat. Nah, surat yang paling pendek. Ada dikirim sama tunggu kemarin itu isinya. Uh, hurufnya sekian, sepuluh-sepuluh. 10, 10, dan uh, pas hari yang kurban juga sepuluh. Allah. Allah itu maha perancang. Ya. Subhanallah. Tidak terbaca kita nih. Tapi ada orang-orang tertentu mengungkap makna hakikat dari uh, Ayat per ayat itu sehingga kita terpukau, ya Allah, ya Rabbi benar-benar luar biasa. Ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, jemaah subhanahu wa Ta'ala. Nah, bagaimana kita uh, menjaga istiqomah dalam ketaatan setelah uh, Idul Adha ini? Ada satu hadis dari Aisyah, radhiyallahu an bahwa Rasulullah SAW bersabda, "Amalan yang paling dicintai Allah adalah..." terus-menerus dilakukan meskipun sedikit. Ia berkata dari Aisyah, "Bila ia mengerjakan suatu amalan, maka ia akan menekuninya." Nah, jadi kalau sudah subuh ini jangan pelang pelan subuhnya di masjid. Paksakan diri untuk berbuat baik. Paksakan diri untuk bisa ke masjid. Tidak apa-apa dipaksakan. Kan ada tuh satu perintah. Ya Allah ya Tuhanku, paksakan aku untuk bisa berbuat baik. Karena kalau sesuatu belum dipaksakan, kapan mau kita ikhlas? Ikhlas itu akan muncul sendirinya bersamaan dengan pekerjaan yang kita, kita lakukan. Seperti misalnya lah, tunggu dulu saya ekonomi saya makmur, baru so, sholat. Kalau sampai umurnya makmur, kalau enggak sampai, mampus dia nanti di dalam kubur. Maka apa artinya Ya, jalankan terus ibadah, kemakmuran akan datang. Ada satu kalimat lagi, e, apa katanya? E, aku belum bisa bersedekah karena kutunggukah kaya, tidak bisa kalimat itu bersedekahlah walaupun dalam keadaan susah. Kaya itu datang sendiri karena kaya ini kan macam-macam modelnya. Ada orang melihat kaya karena banyak harta Banyak kedudukan Tapi ketika Allah menyatakan Siapa orang yang bertakwa itu Di surah al-imran 133 dan 134 Orang yang bertakwa itu adalah Yaitu memberikan sesuatu ketika dalam nyanya Dalam keadaan sulit Dan dalam keadaan temas Ada dengan tidak ada tetap dia memberi Memberi, ah, maka sedekah subuh ini Perlu, walaupun hanya seribu Perak Karena tidak, apa namanya Belum tentu amalan-amalan yang Besar, amalan-amalan yang banyak Yang menyebabkan kita dekat dengan Allah, yang menyebabkan kita dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dari amalan-amalan yang ke Yang kecil, Abu Musa kata Peduli kita sesama Maka oleh sebab itu uh, Dari Aisyah tadi, apa intinya Melakukan amal soleh atau melaksanakan suatu ibadah adalah yang dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala nah akan tapi amalan yang paling cintai adalah adanya keberlanjutan adanya kontinuitas dalam bahasa Al-Quran istiqomah Allahumma nahjil istiqomah ya Allah jadikan kami istiqomah dalam hal yang baik Nah, jadi istiqomah itu perlu. Itu diantaranya salah satu di awal surat yasin doa. Setelah kita baca yasin, itu ada doanya seperti itu. Yang kedua untuk menjaga istiqomah dalam ketaatan setelah idul adha ini ada beberapa amal ibadah yang sangat dianjurkan untuk tetap kita amalkan di antaranya yaitu melanjutkan kebiasaan-kebiasaan puasa sunnah. Nah, Senin Kamis. Karena ini masih bulan baik, bulan yang mulia. Kan sudah kita sampaikan, penghulu bulan adalah Ramadan. Tapi bulan yang agung adalah bulan Zul, Zul Hijah ini. Nah, kemudian puasa apa lagi setelah ini nanti? Oh, udah lewat kemarin. Uh, 14, 15, artinya kan ya 13 nya masih hari tas, tasrik. Jadi ke bulan Zul Hijah, majukan ke 14, 15, 16, uh, 3 hari. Bulan depan juga seperti itu nanti suatu saat akan tersampaikan berdasarkan kitabnya siap Abdul Qadir apa maksud dan fadilah dari puasa yaumul bid sehingga Rasulullah tidak pernah tidak menger, mengerjakan. Jadi apa yang dikerjakan oleh Rasulullah di bulan Zulhijah yaitu puasa 1 sawah 9. Puasa sunat 1 sampai 9. Satu. Yang kedua nanti yang tidak pernah dilupakan oleh Rasulullah hari Asyura setelah ini tapi nanti ada sembilan disebut dengan tasuah jangan lupa hitung terus hari ini adalah 17 Duriyah berarti kalau 29 12 lagi kalau 30 13 hari hari lagi karena kita lebih hafal uh, bulan apa, tahun Bila Diah daripada Hijri Hijriah uh, inilah kita uh, padahal kita sudah tepat yang diberikan oleh para sahabat kepada kita. Nah kemudian apa lagi Rasulullah yang tidak pernah dia tinggalkan. Uh, sholat subuh. subuh apa sholat sunnah sebelum so, subuh dua rakaat tadi, uh, maka kalau ada jemaah telat kadang-kadang uh, kan sudah kita terakhir kan sudah mau salam, sholat terus Nah imam tunggu tunggukan, selesaikan yang bersangkutan untuk melaksanakan sholat dua rakaat sebelum subuh ada sebagian karena tidak tahu Nah terus tunggu berjejik seperti jangan, karena dua rakaat itu lebih utama dari bumi dan i Ya itulah orang yang kaya hanya dua rakaat, dua rakaat. Nah, maka apa yang dilakukan oleh Rasul cintai. Insya Allah kalau satu saja kita jalankan sunnah Rasul semata-mata mencari Allah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan memberikan syafaat kepada kita karena cinta kepada pekerjaan tersebut. Kemudian tetaplah membaca Al-Qur'an. Kan kita tunjukkan kemarin bagaimana tingkatkan di hari pertama Zulijah Al-Quran. Dah baca-baca satu halaman atau satu ayat tidak apa-apa. Nah ini kan sudah kita baca. entah ada yang satu juz kemarin. Baca lagi. Tidak satu juz dapat Satu halaman. Oh sempat, sempat tadi malam. Sempatkan nanti habis du, duha. Karena Al-Quran adalah surat cinta dari Allah subhanahu wa ta'ala untuk membimbing kita. Karena cintanya kepada manusia khususnya umat Muhammad SAW diberikan itu pada pedo, pedoman. Nah, kitab yang tertulis, yang tidak tertulis, tidak berhuruf, inilah barangnya. Iqra bakal binafsik. Bacalah kitab di dirimu. Itu namanya mengenal diri. Tapi ketika mengenal itu harus ada pedoman, harus ada bimbingan petunjuk dari dalam Al-Qur'an. Al nah, mudah-mudahan kita istiqomah dalam menjalankan uh, apa yang uh, disebut dengan bacalah Al-Qur'an itu karena Al-Qur'an itu setelah kita baca bisa melembutkan hati. Ah, melembutkan hati kita. Nah, kemudian kebiasaan-kebiasaan yang kita lakukan yang baik. Nah, silaturahmi, mengunjungi orang sakit, jangan bosan. Nah, jangan bosan untuk berbuat buat baik. Sekecil apapun kata Rasulullah, ya, sekecil apapun kau ingat untuk berbuat baik, kerjakan terus, karena kalau tidak kita kerjakan, itu akan lupa. Itu sebenarnya hidayah datang kepada kita, hidayah dari Allah tolong orang sana. Tapi kita lalai, lupa lupa akhirnya ndak jadi. Nah besok nggak nggak lagi tuh akan dilupakan oleh makhluk makhluk yang selalu menyerang kita di dalam kehidupan kita. Kemudian berzikir. Nah jadi zikir ini ini kan zikir yang paling pendek yang kita baca tadi. Kalau yang panjang itu kan mulai dari al-fatihah terus ali al mim berapa lima ayat terus al -Ab ayat kursi al-baqarah terus surah ali imran ada beberapa ayat. Nah, itu terlalu panjang. Itu bisa di rumah kerjakan apakah habis sholat uh, duha atau habis sholat asar silakan tapi kalau yang pagi karena kita ada sedikit uh, apa namanya uh, tausiah apa apa namanya nih saling ingat mengingatkan maka kita cukup tapi itu luar biasa dijaga oleh malaikat 140 ribu sampai maghrib asar kita baca maghrib sampai subuh dijaga nah, biasakan membaca surah al fatihah sepuluh pagi sepuluh asar yang lainnya cukup tiga mudah-mudahan ketika kita seketul maut didatangi oleh para malah malaikat menjemput kita ketika membaca uh, surah al ahlis uh, ini saja saya kira subuh ini kita sampaikan uh, mudah-mudahan allah subhanahu wa taala memberikan kesehatan kepada kita karena nikmat yang utama sehat kalau udah sehat kita bisa kemana-mana ya bisa ke masjid ya bisa mengunjungi orang sakit bisa kita pergi sholat jenazah walaupun jauh Dulu jauh orang berjalan kaki, pagi udah pergi. Nah, sekarang sudah ada motor, sudah ada kendaraan. Nah, kalau tidak pergi rugi, nah, karena setiap perjalanan itu bahwa ada keutamaan di dalamnya. Ya, bisa kita ikut sholat jamaah, atau apa namanya, sholat uh, kepadu kipayah, itu dengan menguburkannya sudah berbeda keutamaannya. Nah, tapi yang jelas bahwa mudah-mudahan kita pun ketika kita sholat kita ingat kita pun akan disolatkan oleh oh, orang hanya itu inti dari sholat. Nah mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan taufik hidayahnya kepada kita. Ya Allah bimbing kami ke jalanmu ya Allah. Kami tidak dapat membetulkan mulut ini kalau tidak ada campur tangan darimu ya Allah. Kami adalah makhluk yang daib, makhluk yang hina. Kalau kau tidak muliakan kami tetap akan dalam kehinaan. Mudah-mudahan hina dilihat orang tapi mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika, nasyhadu alla ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.